أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, жакъа киназдаго лъала, Дагъистаналда кӀодо гьабулеб буго цолъиялъул къо, День единства народов Дагестана. ЛъикӀаб праздникги буго, лъикӀаб цӀарги буго. ЦохӀого гьеб праздникалда, цохӀого гьеб цӀаралда къокълъулареб батаги Аллагьас гьеб. Жакъад Дагъистаналъул цолъиялъул хӀакъалъулъ абунани, дида ккола, дуниялалда тӀад Дагъистан гӀадин цолъараб бакӀ гӀемер батиларин абун. Щай дица гьедигӀан цӀакъ цинги ракӀчӀун абулеб, щайгурелъул дуниялалда тӀад гӀемераб гьечӀо Дагъистан гӀадин гӀемераб миллатал ругеб бакӀ. КьучӀдасанго хал гьабун, Дагъистанда ругел тӀаде рачӀарал рикӀкӀичӀого, малъичӀого, лъебералда хадуб батӀияб миллат, нация, гьаниб гьитӀинаб бакӀалдаги букӀун бугеб хӀалалъ, гьадинан цолъизе кӀвей кӀудияб Аллагьасул нилъее бугеб рахӀмат ккола, нигӀмат ккола. Цинги гьеб жо нилъер цере-цере рукӀаралги, жакъад ругелги, церехъабазул тадбиралъги баракаталъги бугеб жо ккола, хӀакъикъаталда нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккараб. Нилъер цинги цолъи биххизе бигьаяб букӀуна гъодин миллат гӀемераб бакӀалда. Цолъизе захӀматаб букӀуна миллатал гӀемерал ругеб бакӀалда. Жиб-жиб миллаталъ, жинди-жиндир нациялъ, жинди цӀалеб къагӀида букӀуна сундулго рахъалъ, диналъул рахъалъги, дуниялалъул рахъалъги. Миллат цо гурони гьечӀеб бакӀалда цолъизе бигьаяб букӀуна. Гьелъ дида ккола гьаб жакъад нилъехъ бугеб цолъи гӀиси-бикъинал рикьалаби рикӀкӀичӀого, гьеб жо нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккараб жо бугин абун. Гьанже гьединлъидал дие жакъад цо диналъул рахъалъ бицине бокьун буго гьеб цолъиялъул хӀакъалъулъ. Щайгурого, живго аварагго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив ракьалде авараглъун витӀиялъул асаразул бищун кӀудиязул цояб асар букӀана цолъи. Нилъеда лъала дол гӀарабал авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде вещтӀинегӀан, анцӀ-анцӀ саназ цоцалъ данде кколарел, цоцалъ рагъулел, кьибил тухум ккун цоцалъ унел, гӀумруго жудор жахӀдаялда, кьалда-рагъда ругел чагӀи рукӀана дол. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рещтӀун хадусала дозул лъугьараб умматги, дол гӀарабазул лъугьараб къуватги, жакъа нилъер Дагъистаналде гьаб дуниялалъул рагӀаде щвезегӀан динги тӀибитӀизабураб. Гьел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалде витӀиялъул асаразул бищун кӀудиясан цояб цолъи букӀана. Гьел Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Дол мехалъ дол гӀарабазеха, жакъад нилъееги батӀалъи гьечӀо, хитӀаб гьабулеб буго Аллагьас: «Нуж Аллагьасул диналда сверухъ цолъейила. Нуж рикь-рикьугейила, нужее Аллагьас ислам кьун хадусала. واذكروا نعمة الله عليكم». Нужеда ракӀалдеги щва Аллагьас нужее кьураб нигӀмат, ислам. Нужеда ракӀалде щва, Аллагьас абулеб буго: «إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم». Нуж рукӀана тушбаби, цоцалъ данде кколарел. Аллагьас нужер ракӀал цолъизаруна. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Аллагьасул нигӀматалдалъун, Аллагьасул рахӀму-цӀобалдалъун нуж лъугьана вацаллъун. Хадуги абулеб буго Аллагьас: «وكنتم على شفا حفرة من النار». Нуж рукӀана жужахӀалъул гвандил рагӀалда, гъоре гъоркье рортизе гьоркьоб гьарда букӀинчӀо щибниги, цохӀого цо нуж куфруялда хвезе хутӀараб жо гурого. Гьедин рукӀарал чагӀи рукӀана нуж. «فأنقذكم منها». Аллагьас нуж хвасар гьаруна гьелдасанги, нужее иман кьун. Нуж иманалде рачӀинарун абун гьеб аят бицунеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ва гьединго Къуръаналда буго цоги аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألف بين قلوبهم». Аллагьас гьезул ракӀал цолъизарунила бусурбабазул, муъминзабазул, магьаркьал асхӀабзабазул. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم». Дуца гьаб ракьалда бугебщинаб жо, боголъи, бечелъи, боцӀи кьун букӀараб анани, хвезабун букӀараб анани гьезул ракӀал цолъизаризе, дуца гьезул ракӀал цолъизаризе рукӀинчӀилан абулеб буго аварагасда хитӀаб гьабун. «ولكن الله ألف بينهم», кинниги Аллагьасул хӀалкӀвей-къудраталдалъун Аллагьас гьезул ракӀал цолъизарунила абун. Нилъеда тарихалъ чанго-чанго батӀияб умматазул тарих нилъеда батула. Цебесебги гьанжесебги нилъеда къанагӀат батула гьел доб мехалъ аварагасул заманда гӀадин асхӀабзабазул букӀараб цолъи. Гьезул букӀараб цоцадасан цогидал, жудазасанго цогидал цере гьари. Ну гьединги букӀун бугеб хӀалалъ, цоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде жубараб нилъ хӀинкъизе ккараб цо хӀадис буго. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب». ХӀакълъунго шайтӀаналъул хьул къотӀанила уже муъминзабаз, бусурбабаз жиндие шайтӀаналъе лагълъи гьабиялдасан, ай Аллагьасехун цоги чи гӀахьал гьавун, ширк гьабун, гьединаб лагълъи Аллагь тун батӀиясе гьабиялдасан шайтӀаналъул хьул къотӀанила абулеб буго аварагас. «ولكن في التحريش بينهم». Амма шайтӀан хьвадулеб бугила яги хьвадизе бугила нужеда гьоркьоб рикьалаби ккезаризе, нужеда гьоркьоб питна ккезабизе, нуж цоцаде тӀамизе. Гьебги абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъеда гьеб аварагас абухъе бихьанаха гьеб, жакъа бихьулебги буго, уже доб мехалъго асхӀабзабазул заманалъго байбихьана рикьалаби, байбихьана асхӀабзабазул гьоркьор рагъал. Гьелдаса хадуб нилъеда тарихалъ бицун лъала, бихьун лъала, жакъад къоялъ гӀарабазул чӀинкӀиллъиялда бугеб, гӀарабазул гьоркьоб бугеб ахӀвал-хӀалги нилъеда бихьулеб буго. Гьеб жо буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугӀжизат. Кинниги шайтӀан хьвадизе бугилан нужеда гьоркьор рикьалаби ккезаризе. Гьанже гьеб хӀадисалда хурхун, гьебго Муслимица бицараб хӀадисалда Жабир асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن عرش إبليس على البحر». Иблисалъул гӀарш, гӀодов чӀолеб тах, бакӀ бугила гъолъун ралъдада тӀад. «فيبعث سراياه». Гьелъ жиндир гӀаскарал, жиндир боял ритӀулила, «فيفتنون الناس». Гьез жиндир гӀаскарал, жиндир хӀалтӀухъабазха гӀадамал питниялде ккезаризе, гӀадамазул гьоркьор рикьалаби рукӀинаризе. «فأعظمهم عنده أعظمهم فتنة». Гьеб иблисалда аскӀо бищун хӀурмат тӀадегӀанабги, бищун гьебда аскӀо къадру-къимат кӀудиябги, элде цӀикӀкӀун гӀагарабги кколила гьеб шайтӀан, жинца цӀикӀкӀун питна гьабураб. Гьеле гьебги бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъ доб мехалъ асхӀабзабазда гьоркьоб, доб мехалъ цинги гьабда живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀараб ракьалда, гӀарабазул чӀинкӀиллъила жакъа бугеб ахӀвал-хӀал бихьараб мехалъ, жакъад нилъги хӀинкъизе ккараб жо буго, гьаб рикӀкӀадаб бакӀалдаги рукӀун, нилъедаги гьоркьоб гьебго рикьалаби, питнаби дагьалги цӀакъ цӀикӀкӀун рукӀани гурого гьел дагьлъизе гьечӀолъи, хӀатта къиямасеб къо чӀезегӀан жеги цӀикӀкӀинеги ругеблъи. Гьелъ, хириял диналъул вацал, цолъиялъул пихъ, цолъиялъул хӀасил гьеб ккола къуват. Цолъи бугеб бакӀалда кидаго къуват букӀуна. Цолъи бугеб бакӀалда гӀадамазул гьоркьоб гьуинлъи букӀуна. Цолъи гьечӀеб бакӀалда, рикь-рикьараб бакӀалда гьуинлъиги букӀунаро, цолъиги букӀунаро. Цо гӀаммав тушманасда данде рахъизе ккараб мехалъ, жамагӀатги батуларо, умматги батуларо. Цолъиялъул къуват гьединаб бугеб кинниги, цолъунгутӀиялъул, рикьалабазул къуватги гьебго жо буго цӀулъи, хӀинкъи. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا». Нуж мутӀигӀлъе Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги, нуж дагӀбадуге, нуж къацандуге, нуж цоцазда данде кколареллъун рукӀунге нуж. Хадуб щиб абулеб Аллагьас? «فتفشلوا», гьеб мехалъ нуж цӀулъизе ругила. Гьеб мехалъ нуж цӀулъизе ругила. ЦӀулъичӀого кин рукӀунеб, мисалалъе, жамагӀат? Цолъи гьечӀеб жамагӀаталъул сунде ккананиги, хӀалтӀизе ккананиги, хӀалтӀи гуреб, тушманасда данде вахъизе ккананиги, цолъи гьечӀеб жамагӀаталъул жо букӀунаро. Амма цолъи бугеб жамагӀаталъул нилъеда батана умумузул аби, жамагӀаталъул газа кьурда рекӀуна. Гъолъул магӀна щиб? Кьуруги гамачӀги букӀунаро газаялъ бухъулеб, газаялъ бекулеб жо. Ну, гьедигӀангиха, гьеб газаялъ жамагӀаталъул цолъи бугонани, кьуруги бекулила, гамачӀги бекулила абураб магӀна буго гъолъул, цолъи бугеб заманалъ. Хадубги абулеб буго: «فتفشلوا», нуж цӀурлъизе ругила, «وتذهب ريحكم», ва нужер къуват, нужер хӀукумат, нужер жамагӀатги букӀинзе гьечӀила абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, нуж дагӀбадараб, нуж къацандараб, нуж цолъичӀеб мехалъ. Жеги-жоги цо жамагӀаталда жаниб цолъунгутӀи. ЖамагӀатлъин абиялъул дица общий гӀам гьабун бачунеб мисалха. Районалда букӀа, Дагъистаналда букӀа, бусурбабазда гьоркьоб умматал жаниб букӀа, цолъи букӀунгутӀи гьеб ккола Аллагьасул рахъалъан дуниялдаго бугеб гӀазаб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا». Дуца абе, Аллагьасда кӀолин, Аллагьасул хӀалкӀвей бугин нужеда тӀаде тӀамизе зодосанги гӀазаб. Аллагьасда кӀолин нужер хӀатӀазда гъоркьаги гӀазаб нужеда биччазе, ракь буртӀун ун, цинги ракь багъари букӀун. Гьединги кӀолин Аллагьасда, хадуги гьелдаго хурхинабулеб буго, «أو يلبسكم شيعا», Аллагьасда кӀола нужеда гьоркьоб рикьалабиги раккизарун, гьеб гӀазабги тӀаде тӀамизе. ГӀазаб гьечӀищ дуниялалъул рокъого? Цониги жамагӀат батиларо, цебе букӀунги, жакъад рукӀунги, жамагӀаталда гьоркьоб цо дандеккунгутӀи букӀинчӀеб, рикьалаби рукӀинчӀеб. Нилъецаги гьеб нахъа тараб тарих бугин ккола дида. Кин лъикӀ букӀараб, щиб жо букӀараб нилъер? Собрание гьабизе ккананиги, данделъи гьабизе ккананиги, ургъел букӀунаан, гьанисан дагӀбадулев цояв, довасан дагӀбадулев цояв, гъоло гъодинаб жамагӀаталъул къуват букӀунаро. Гъодинаб жамагӀат цолъараб букӀунаро, гъодул къуват биххараб букӀуна. Цинги гъодинаб жамагӀаталда жаниб дуниялалъул рокъого уже гӀазаб буго гъов чиясе Аллагьас Къуръанда бицухъе. Ва аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица жиб бицараб жо, Аллагьасда гьаранила: «سألت ربي ثلاثا», дица Аллагьасда гьарана лъабго жо. «فأعطاني اثنتين ومنعني واحدة». Аллагьас дие гьеб лъабгоялъул кӀиго кьуна, цо кьечӀо, цо къабул гьабичӀо Аллагьас дица гьарараб лъабгоялъул. «سألت ربي ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها». Дица гьарана Аллагьасда, дир уммат, БетӀергьан, гьалаг гьабуге бакъ бан. Бакъ бараб мехалъ, ролъечӀого, ракъи тӀаде щун, гьелдалъун гьалаг гьабуге дир уммат. Гьеб Аллагьас дие кьуна. «وسألته ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها». Дица Аллагьасда гьарана: «Я БетӀергьан, дир уммат гьалаг гьабуге, лъелъ гъанкъизабун, дов ФиргӀавнил къавм гьабураб киниги, ФиргӀавнги цадахъ, НухӀил къавм гьабураб киниги». Гьебги Аллагьас дие кьуна. «وسألته ألا يجعل بأسهم بينهم فمنعنيها». Дица Аллагьасда гьарана: «Я Аллагь, БетӀергьан, дир умматалъул гӀадамал цоцалъ рагъун, цоцалъ ун, цояс цоясда тӀаде кӀанцӀун, гьеб жо гьабуге дир умматалда гьоркьоб», абун, Аллагьас гьеб дир къабул гьабичӀила. Гьелъ нилъеда жакъа бихьулеб буго, хириял диналъул вацал, нилъеда гьоркьоб рикьалаби, дуниялалъул рахъал гьабунги рикьалаби руго. Цинги диналъул жаниги рикьалаби руго. ХӀатта жеги цоцалъ рагъулел руго бусурбаби, дуниял сабаблъунги, жив-жив чиясда жинде-жинда дин бичӀчӀараб къагӀидаялъ диналъ жанир рикьалаби раккунги, гьеб жо ккола аварагас абуралъул магӀна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Рикьалаби нилъеда лъазе ккола. Жакъасеб хӀалтӀулеб принцип «разделяй и властвуй». Жиндие бетӀерлъи къваригӀанщинав чияс хӀалтӀизабулеб гьеб тактика, къагӀида, гьелъул бакки, бачӀин кисан бугеб? Гьеб жо букӀана ФиргӀавндасан. Аллагьас Къуръанда бицунеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا». ХӀакълъунго ФиргӀавн жив тӀасан ккун вукӀанила ракьалда жинца гьабулеб зулмуялъ. Хадубги абулеб буго Аллагьас: «وجعل أهلها شيعا». ФиргӀавнца жиндир къавм, жиндир агьлу гьабунила рикь-рикьарал чагӀи. Щай гъол? Асасан бачӀунеб зулму, зулму нахъчӀвазе кканани, цолъараб, цо рагӀуда нахъа бугеб жамагӀат, агьлу жиндир гьечӀого букӀине, рикь-рикьарал рукӀине. Гьеле гьеб жо жакъа хӀалтӀизабулеб буго бокьараб бакӀалда хал гьабуни бетӀерлъи къваригӀанщинав чияс. Диналъулъги гьеб хӀалтӀизабулеб буго, дуниялалъулъги гьеб хӀалтӀизабулеб буго. Жакъа дуниялда лъугьунеллъун ругел рагъал западалъул рахъалъан батаниги, цогидал лъил рахъалъан батананиги гьебги, гьезулги гьебго принцип буго, рикь-рикьизе гьарун, цолъун данде рахъунареб хӀалалъ. Гьанже, хириял диналъул вацал, нилъ гьединаб бакӀалдаса хвасарлъи сундулъ нилъее букӀунеб? Хвасарлъи букӀуна, нилъ гӀиси-бикъинал жалги, цинги жалго тун, цо цевехъанасда нахъги вилълъун, гурого гъолъие батӀияб нух гьечӀо. Бокьараб ишалъулъ гӀайиб гӀунгутӀи букӀуна. Бокьарав цевехъанасулги гӀайиб букӀуна. Доб тӀахьазда хъвараб жо буго, гъоб гӀарабазул тӀахьазда хъвараб жо. Масалалъе, букӀуна берцинаб ах. Ахилъ рукӀунила гъутӀбиги, рукӀунила гъотӀода бараб тӀегьги букӀунила, бижараб пихъги букӀунила, сверухъ гӀурччинлъиги букӀунила. Гьеб тӀогьодеги гъутӀбуздаги гӀурччинлъиялде тӀаде рещтӀараб найги букӀунила. Гьеб ахилъ камун букӀунарила боцӀи-хӀайваналъул ракги. Гьел ракуде рещтӀарал тӀутӀалги рукӀунила. Нилъ рукӀине бегьуларо гьадабгощинаб берцинлъиги бихьичӀого, цо дагьа-макъаб гъоба бугеб гъосуда рещтӀараб тӀутӀалъул мисалалда. Гьеле гьеб мехалъ лъугьуна гъол рикьалаби. Жакъад цинги Дагъистаналда рикьалаби гьечӀилан абулеб гьечӀо, рикьалаби руго. Дуниялалъулъги руго рикьалаби, диналъулъги руго рикьалаби. Рикьалаби раккиялъе, рачӀиялъе нилъеца цебехун бицанаха хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Иблисалда аскӀоб бищун къадру-къимат кӀудияб шайтӀан бугила, жинца цӀикӀкӀун питна гьабураб шайтӀан. Гьеб хӀадис бицараб буго Муслимица. ГьедигӀанги гьеб батӀи-батӀиял цебехун бицухъе миллатал гьоркьов ккунги, дуниялалъул ишал хъулухъал гьоркьов ккунги, диналъул хъулухъал гьоркьов ккунги, кинса батананиги шайтӀаналъ хӀаракат бахъизе буго рикьалаби гьаризе. Рикьалаби нилъеда гьоркьоре рачӀунел нухалги гӀемерал руго, нилъ цолъизе толарал жалги гӀемерал руго, амма цо бицине бокьун буго жакъа нилъер заманалъ унтараб суал. Гьаб нилъер диналда жаниб буго гьадинаб терминха, тагӀассуб абураб, гӀасабият абураб, цинги татӀарруф абураб, жинди магӀна гӀагарал синонимал руго гъо рагӀаби. Гьезул магӀна ккола гӀасабият, тагӀассуб, гьелъул магӀна ккола фанатизм. ТатӀарруф абураб жо ккола крайность. Цо жо гӀорхъолъа ун цо жо гьабиха. Гьеб жо буго жакъа нилъер Дагъистаналда цебеккун букӀинчӀеб, букӀун батаниги гъолдасан цӀикӀкӀун хӀалалъ тӀибитӀун бачӀунеб. Гьеб кӀиябго жоялъ жакъа нилъ рикьизарулел руго. Гьаб цо рахъалъ руго фанатал, вагьабиял абулел чагӀи, хабаде анани могила поклонник, устарасухъа анани устарасе лагълъи гьабулел чагӀила абун, бигьаго гӀадамазде куфруги гӀунтӀизабулел, бигьаго гӀадамазде цинги ширкги гӀунтӀизабулел, бидгӀаялдеги гӀунтӀизарулел. Гьаб цо рахъалъ руго гӀелмуялъги, гӀакълуялъги, цинги гӀумруялъул хӀалбихьиялъги къабул гьабуларел жалги рицун, нужеда гьеб жо бичӀчӀуларила. Нуж гьелда хадур гъоларила, нахъа бичӀчӀизе бугила абун абулел чагӀи руго гьаб цо рахъалъ. Жал муридзаби абун цӀарги тун. Муридлъун гьечӀев чияс тӀад мухъги цӀалел. Хириял диналъул вацал, нилъеда гьебго муридзабазул муршидзабаз, тӀарикъаталъул хӀакъал машайихзабаз абулеб буго: тӀарикъат буго кӀудияб нигӀмат. НигӀмат, гьеб буго Аллагьасул рахӀмат, ну гьеб кинабго чиясе щоларо. ТӀарикъаталда гьечӀогойилан абун тӀад мухъ цӀазеги бегьуларо. Гьедин гьезги абулеб букӀаго, тӀад мухъ цӀазе къваригӀарал цо-цо чагӀи руго гьале гьал муридзабазда гьоркьор. Гьеб жо ккола гъоб фанатизм. Гьеб жо ккола гъоб крайность. Цо жо, жудурго жо билълъинабизе къваригӀараб мехалъ, цеве устарги рехун, устарасда нахъеги рахчун, устарас гьадин абун, нужеда гьеб жо бичӀчӀуларо, нужеда гьеб хадуб бичӀчӀула, нилъеда хадуб гъоларулел абун кӀалъалел. Ле, диналъул вацал, нилъехъе рещтӀараб Къуръанги буго, нилъехъе рещтӀараб хӀадисги буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъедаго нилъ гӀадинал загӀипал чагӀазда гьеб Къуръанги хӀадисги бичӀчӀулеб батичӀонаниги, бичӀчӀулеб хӀалалъ хъварал гӀемерал гӀалимзабазул тӀахьал руго, жакъа къо щвезегӀан нилъер умматалъ тасдикъги гьарурал, нилъер Дагъистаналъул имамзабаги тасдикъ гьарурал, жакъаде щвезегӀан гьелда гӀамалги гьабулел рукӀарал. Гьелдаги данде кколарел жалги абун, нужеда гьеб жо бичӀчӀуларила. Гьеле гьединаб гӀорхъолъан араб фанатизм гьал цоязулги, гьебго гӀорхъолъан араб крайность дол цоязулги, гьеб жоялъги жакъа нилъер Дагъистанда гьоркьо гӀезегӀан рикьалаби ккезарулел руго. Нилъеда Къуръаналъго цӀар лъун буго гьоркьохъеб умматила абун, гьоркьохъеб хӀалалъул уммат. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا». Аллагьас абулеб буго: «Дица нуж тӀоритӀарал киниги, битӀараб нухде нуж рачарал киниги дица нуж гьаруна гьоркьохъеб умматлъунила», – абун. Цо гӀорхъолъа унги жо гьабуларел ва цинги гӀорхъоде щвечӀого гьабичӀогоги толарел, гьоркьохъеб умматлъун гьарун нуж абун гьединаб цӀар лъун буго нилъеда Аллагьас Къуръаналда нилъер умматалда. Эл цинги гьагъал цо къвакӀизабулел чагӀи, гьанисан дол мухъ тӀад цӀалел, тӀарикъаталда гьечӀогойила абун. Цинги хабаде унел абун бигьаго куфру гӀунтӀизабулел, устарасухъе абун мушрик абун цӀар лъолел. Гьединал цо къвакӀизабулел чагӀазда лъазе ккола хӀадис, Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». Аллагьасе бокьун гьечӀо нужедалъун нужее захӀмат гьабизе, Аллагьасе бокьун буго нужее бигьалъи гьабизейила абун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъ рикьизе къваригӀарал чагӀи гӀемерал руго. Нахъеги абулеб буго, хадубехун щиб букӀине лъаларо, жамагӀат батананиги, район батананиги, Дагъистан батананиги, бусурбабазул уммат батананиги, цо чагӀазе кверде босизе къваригӀараб мехалъ, жакъа къо щвезегӀан кидаго хӀалтӀизабураб принцип буго гьеле гьеб: «Разделяй и властвуй». Гъоб жакъад бачӀана, жакъад баккана букӀунаро гъоб. Гъоб бачӀуна заман-заманалсан. Дагь-дагьккун бачӀуна гъоб. ГӀадамазда гьоркьор рикьалаби раккизарун, гӀадамазда гьоркьор цолъи хвезабун, гьанже цоцалъ жалго унел жамагӀат ругеб мехалъ, гъозие гъоб буго хӀадурараб, бокьараб мехалъ жудее бокьухъе гьадин сверизабулеб жамагӀат. Рикьизе рукӀунге. Нилъее лъураб мангьажу нух буго. Нилъер умумузги, нилъер диналъги, шаригӀаталъги. Гьеб нухдасан рукӀине хӀаракат бахъе. Гьабулеб жо данбай. Гьабулеб жо мушавара гьабе. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, букӀана гӀакълу жиб умматалъе гӀураб, букӀана гӀелму жиб тӀубараб умматалъе гӀураб. Бугонаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир асхӀабзабазда данбалеб букӀана. Щайин данбалеб букӀараб? Жинцаго Аллагьас малъун Къуръанда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данбай гьезда абун. Щибизе? РакӀ батизе гъол асхӀабзабаз, ракӀал цолъизаризе. Аллагьас нилъ ракӀал цолъизареги, Аллагьас нилъеда гьоркьор рикьалаби тӀагӀинареги, лъугӀинареги. Рикьалаби ракканани, рачӀанани, гьелде сабур гьабизеги, тӀаде бачӀараб питна данде рахъичӀого, доб къуватаб кутакаб гьури бачӀараб мехалъ ракьалде тӀепулев киниги инсан гьури тӀасан биччазе. Гьединал питнаби рачӀанани, гьелде сабур гьабизеги, къабул гьабизеги тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.